O faatulafono le saofai o Fiame i o ma lana 15. O le fesili lena se Monotafa sa ou fai atu pea, e te alu e te fesili sao i ai. Ma tau ifo ia te oe, o fea le atunuu o le lalolagi o run faapea le Malo? Where on earth o i ai se faigamalo e run e se, ma, e se unlawful government, e se numera laitiiti? O lau fesili tuliloa faamolemole lava, ona o lea ua agiga outou atugaluga ma outou popolega i tou faiga faavae sa tou mananao e fai, a o lea ua le ua le tino mai. Ua outou matauina foi suiga, ai lea ua vaeluaina tou Vaega Faaupufai, a o lea lava e faalupe lava Faigamalo a le FAST. O ai e tuuaia? Ina ua le taunuu a outou folafolaga, sui e le vaega latou faiga faavae. Ei, faafetai. O le uiga lena o le tatou faatalatalanoaga lea e fai. Aua e le o toe na ma se laina. O lo matou talitonuga, o le Vaega Faaupufai a le FAST lea na tulai e tauave le Malo. A o le vevesi la lea e i ai nei, lea ua tupu ai le faafitauli lea. A fai la le Faamasinoga a Samoa, o fea le pito lea ua latou suia faiga faavae a le FAST? O i ina tonu lava lea matou te tuliloa ai. A lea ua matou taumafai atu. O faatulafono le saofai o Fiame i o ma lana 15. O le fesili lena se Monotafa sa ou fai atu pea, e te alu e te fesili sao i ai. Ma tau ifo ia te oe, o fea le atunuu o le lalolagi o run faapea le Malo? Where on earth o i ai se faigamalo e run e se, ma, e se unlawful government, e se numera laitiiti? O matou la, matou te manumanu i matou tautinoga na fai, e ala tonu lava lea o le fai o press conference nei. Ia vaai mai le atunuu, a faapea na matou fai atu, o lea ua toa mea uma. Talitonu latou, they have legal side la e nonofo ai o. Ae talitonu matou ua uma. O matou la e i ai le majority o le mataupu. O le ala le matou manulauti lea ua fai, tatou foi ia ia Samoa. Faapuupuu ia le mataupu. Ona iloa ai laia o le tulaga o le tautinoga tonu lava. Ia po o ai, po o ai la lea o le a tuuaia. O ai la lea o le a tuuaia? O ai la ua suia matou faiga faavae? Ou te faaopoopo i le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono, le Afioga foi i le Taitai. Ou te talosagaina ia tou saofaiga o Tusitala, manaia le tou o e fesili i le Ofisa o Faiga Palota. O le Ofisa o Faiga Palota, o lea e taatia ai le resitala o Vaega Faaupufai. O le taimi foi lenei, ina ua tupu le faafitauli lea, ua uma ona matou ave foi le update agai i le Ofisa o Faiga Palota i le tulaga lea ua i ai le Vaega Faaupufai a le FAST. O i ina la e tatau ona tuufesili ai, po o fea la le mea lea e saofafai ai le faigamalo lea e i ai i le taimi lenei. Ona o i ina o lo o i ai faamaumauga aloaia ma faamaumauga faatulafono o lo o i ai le certificate a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise ai foi le vaega lea e i ai i le taimi lenei, le 29 la e i ai i o. Aua o lea ua le toe po malae, ua uma ona faatino foi le faaiuga ma le iugafono a le Vaega Faaupufai agai i le 6. Ia atonu o i ina e maua ai le tali e tatau ona aumai manino e le Ofisa o Faiga Palota. E avatu pea lau fesili. A faafofoga ai i matou saafiafiga i totonu o le Palemene i le matou lafo na fai. Lea sa tatou omai ai i le savaliga lenei 5 tausaga. O a upu sa lafo mai ia matou i le amataga? Ioe, ia, matou te le iloa fai se Malo. Upu na. Ina ua amata le matou faigamalo, o a tala sa aumai, e malepe le iu mai le 5 tausaga. You know, lea ua malepe. O le fesili, e i ai se mea faapena e valoia le matou malepe i 4 tausaga talu ai? O le uiga lea leaga lea e aumai le fesili o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua vaeluaina, ua vaeluaina. A o le matou vaai, e le i vaeluaina, e le i vaeluaina. O galuega a tagata ma le tiapolo lea ua vaeluaina ai. Faamoemoe o le Atua, matou toe see tuagalu, toe aumai le isi taeao fou. O le matou lea vaai. O lea ua tatou manino lava i mea la e tutupu mai tai. Ioe, tapenaga la, le sa saunoa mea lea na fai, fai forensic audit. Ioe, la le anavatau sa fai, o faigamalo faa, lea sa i ai le matou anavatau, alatua, ioe, mea piopio. Ese le tala e fai mai i le atunuu, ese le mea e fai, la ua fai tai. Taimi lenei. O lona uiga, e le se faigamalo la le FAST. Aisea, matou te le taumulimuli i tulaga na. O le a le mea la tatou fanau le lisi o le fanua. Ia, tailo i ai. A o le eleele la na ou iloa pe sa i le sa i lalo o reserves, o foi o o faasao. Ia, pei o le uiga lena, ae pei ona ou taumafai atu, ia, o le eseesega lena. O le eseesega, a outou silasila foi i le eseesega o le reaction a le Afioga i le Sao Faapito i le amataga o le faigamalo lenei ma le reaction lea ua i ai i le taimi lenei. Ioe, o lea lava e taumafai matou e sei aa e lima ia aa ia e i ai nei, saunoaga i totonu o le Palemene, tulaga faapena, le faamaoni. Ia, na ona faapena atu, leaga o lea e saunoa Seumanutafa ua malepe le matou faigamalo. Leai, auala ia a le Atua, ia, aua le toe faafouina o le tulaga o i ai. Le agaga faaaloalo.